Jean-Claude Uwarugira avuka mu ntara ya Cankuzo, akaba afise urugo ku mugwa mukuru w'intara ya Ngozi. Yari asanzwe kandi ari umunywanyi w'umugambwe MSD. Kw'igenekerezo rya 21 Nyakanga mu mwaka uheze w'2020, Jean-Claude Uwarugira yari avuye kuramukanya Ingozi aho afise urugo amanutse mu gisagara ca Bujumbura. Urugendo rwose yagize twabonye ko hari umuntu yamurondeye ku telefone, bagenda baraganira umwanya utari muto, ikiringo gishika amasaha 2:30. Hanyuma ageze i Bujumbura ashika hamwe yaba mu Cibitoke, asigaho agasakoshi mu cumba, hari ni telefone imwe mu matelefone yiwe yasize kuri charge ku mucanwa. Hanyuma yitaba telefone asohoka urupangu. Kuva yitavye iyo telefone ntarigera asubira kuboneka. Iyi telefone tuyirondeye ni nyene y'uwo muntu yari yagumye amuvugisha mu rugendo rwose ariko arava Ingozi. Twasanze ari telefone y'umusirikare, umusirikare asanzwe akora mu iperereza rya gisirikare hajya bita muri G2. Umuryango wa Jean-Claude Uwarugira wararondeje uwabo mu busho bwose, batinda baraja mu iperereza, mbere bitura Alfred Innocent Museremu asanzwe arongoye iperereza mu gihugu hagati. Muri ico gihe ntibari banamuzi ko ari nawe arongoye iperereza mu gihugu hagati. Uyu nawe amera nk'ubafasha kumurondera, mugabo abariwe kandi abereka mu manimero yavuganye Jean-Claude Uwarugira ko ari nimero yo muri Kongo, yavuga ko ayizi ko ariyo muri Red Tabara. Acabwiye ati uyu muntu avugana n'aba bantu mubona aramarame, ku buryo uwo mengo yarababwiye ati mwosha mukareka kurondera kuko uyu ivyiwe si ibintu bizoba vyoroshe. Ico gihe twabwira ko Alfred Innocent Museremu yari asanzwe ari we nyene yari arongoye ibikorwa vyo gufata abantu batari bake mu gihugu. Inyuma yaho havugiwe ibitero vya Red Tabara, guhera mu za Rumonge, bikaja no mu zindi ntara zitari zike z'igihugu. Wumva kumutabaza ku muntu yaraheje kunyuruzwa n'iperereza vyasa na bimwe bita mu Kirundi kuribwa n'inzoka ukitwara kw'isato. Hanyuma y'ivyo mwisekeza ndondeza na twebwe twaramutabarije, turitura umugwi w'igihugu uraba ivy'agateka kazina muntu. Mu mugwi w'igihugu twawituye ku itariki 29 Nyakanga mu 2020. Umukuru w'uwo mugwi aratwemerera ko agiye kwitwararika ico kibazo, ariko icagiye kudutangaza nuko muri raporo baciye basohora yerekeye umwaka wa 2020 banditse ko ata muntu numwe bamenye yoba yaranyurujwe n'inzego z'igihugu canke yoba yarabuzwe irengero ryiwe. Ivyo navyo bikabandanya biri muri wa murongo twemeza ko CNDH iri kwikora ibikorwa vyo gupfukira ivyaha bikomakomeye vy'ubutegetsi bwa CNDD FDD. Tubandanya gusaba abategetsi b'u Burundi ko bokora amatohoza ku vyashikiye Jean-Claude Uwarugira, bakerekana iyo yajanywe kuva hamagawe n'uwo mukozi w'iperereza.